I gal taktak ngaihsun leng nainganzi gen hi keng. I gam hong dote sanginah i minam hong valhtum nuamte pen do zawk ding kisam hi. Zomite pilvang ni. I gam i lei khawngte pen i tentenna gam, America te leng i gam hi lel. Gam pen thupi lo hi tuan kei. Gam hoih a teng lecin na gam hi, Ocean te na gam hi lel. Ahi hang nam mi hong susia nuamte do masa in. Halleluiah. Tua pen Israel-te gal do zia ka gen nopna hi. Tua ahih maninah tuhuninah i tanglai i pu i pate in zong bang hiam cihleh Meiteite tawh na kido mun mahmah ahih manin khat gen ning. 1875 February 19 inah Khonayet taihpuai Meiteite tawh ni sagih kidona om. Tua ni sagih pen Kam Hau uk ci-in ei Zomi tawh amau hong kuan ciangin dawi aizang phuisam san hong pai uh. Tua pen na thau hong suak kenteh cih khawng tampi tak hi-in tua tawh hong cingciau. Ei zah sangin tampi tak hi-inah tua hong do uh cianginah kha hong teng suksukin a khuakhua khai hong tuh suksukin Meitei i cih khawng pen amau khai ci a man Meitei kici ei. I bala kipanna tampi tak. Tulaitakah i muite khawng zong Myanmar lam a lam pan i ngah zaw kai ve. Tua bangte hong luah suksuk uh cianginah a hoih lo khat innpi paizi Pi Nial Cin a cih maw, a mel a hoih mahmah ukpipa zi pen amah a mawhpih nuam pen amau teng kituh masa hi liang ahi ve. Aisan masa liang tua zah donga mi hong bawlsia nuam maw? A lipkhap huai mahmah. A tangthu bu khawng sim leng bel a pi lasak laphuah khawng zong tampi tak om maw? Ka duang pen amau, tua bang aisan cihna khawng tampi om in cin. Ngaihsun lecinah minam hong valhtum nuamte inah i gam khawng hi lo inah minam pen i minam i numei i pasal a kipan na tampi hong susia nuam pen hih pen khanin khat na hi ahi ve. Tua ahih maninah ei mite do dan pen ei kitawm Tedim inn 300 bek hi in bih in amau tawm lo mahmah ahih ciang ei lamte pen khuak zang bilbel. Zana a zia Meitei kuansukte 3000 pasal cingteng. Ei pen inn 300 tawm lua. Tua pen Tedim tak singkungpi a pang metin zan sima hal inah a 10000 tampi kuang ahih ciang aw Tedimte in zong galkap hau mahmah ve e ci-in hong lut ngam lo. Sai ve lawmten khuak tai mahmah ei ve. Tua tampi tak tawh a zaknop i tangthu om in cinah. Tua le tua bang ra hong um cihcih nang thei lo. Tuikhang lai Meitei gun pen lei bawltawm in hong kan un hong um cih takte tam lo mahmah uh. Puipaten cih nang thei loin, minam pan ah Sihzang lam pan zong hong huh ding kuan pahon khat om cih na maw. Hi na kipawlkhawm. Mualbeng ukpi pana kip a tuamtuam khawng hi na. Tua laitakinah mangpipa Meitei mangpa pen Sahei mual a kici ah om tua lai pen thau a omte hangin tua mual pana amah dinginah gal en a om. Tua laitakin tangthu a thei keisa thei zaw zia tampi om ni inah, santakah Pu Eng Tual le Pu Za Tual a kici inah pasal cin va kuan ve en inah Pu Za Tual a cihpa inah tua om pen thau na kap uh leh tui lut ding hi suak lo ding a cih pen sin phot teh cin min sialsa nuaipa kap le kha inah gun sungah kesukin tua a mangpa zawh ciang a dangte nauhso. Meitei gunah a kia bekbek zong a tulval dingin gen ahi. Hinah lampi bang a tai uh ciangah va kakte banga tok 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 lo a ci kaute a pelman ka pa tapa a ci in zau ahi ve. Oi lo man a sia mahmah a va satte zong ka pa tapa ci ve. A tai na nak tai lua tunpi khuaipi kua sikhat khuai in pet mangai cianga ka lai a thopite nangawn uh kithuak zo kei ei ci lai ve. Pasian in no Zomite hong huh dan khuaipite Israelte mah bang thopite hong huhsak hi eng uai. Hong angvan mahmah thei ding hi hang. Pasian a dih i kalsuan leh Topan thupha hong piak loh phamawh minamte hi hang. Halleluiah. Tua ahih maninah kap kul loin nauhso in tai manginah 3000 ah 2000 tang mang a vekpi in sinah ciah kik uh hi. Tua ahih manah Pu Za Tual in la sa hi ve. Hang kisasak ciang tei mei, keimah bang hang phu kei ngei. Keimah bang hang phu kei ngei, gun lui-ah nang bang diang hi. Nang bangin gun tui sungah diah zia ding. Pasal vai mahmah hi. Zomi sungah a si ngam tua bang i om man hi. Tuhun ciang bel ip sungah a guang ngam zong tampi om kha mah in cin maw. A si ngam biakna sungah i zong, neingan hi zong kitampi a kisam hi mawk veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangin ah hih pen David in amah na zawh tak ciangin Philistine te a vekpi in taimang ah amau le amau zong kisukha sih mah bangin, tu-in ah Topa Jesu singlamteh tung hong sih manin ah dawimangpa guallel a, a sih ding laitakin ah gualzo zong kisa mah in teh, tun singlamteh tung ta ei, zaw mah galkapte zang a tuamtuam hi ding hi. Ahi hang sihna hong si in, a sih khit ah hong thawhkik ciang dawimangpa tu dong ciang guallel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa na khempeuh zo hi.